Sziasztok! Hello! Folytassuk, nem tudom, hogy hol jártam. Cyberpunk. Megnézzük. Torkót. Hey everyone, feels great to have you back. Elkezdem, hogy ne hallottak. Persze. De menő az az újság, bakker. Tetszik. Na. Folytatás. Toljuk. Tényleg most jön a találkozás Jackie-vel. Hopi. Yeah. If you're looking for work in Watson, give me a call. How'd you find me? How'd you even know my name? I know where to gather my intel. Could even call me a collector. Ja, hogy arra kell fölfele menni. Sorry. Hello, we Regina Jones vagyok, hallottam, mert azt keresettem. Jó. Oké, és... Nem mondok semmit. Toljuk. Menjünk, menjünk, haladjunk. És még valami, ami tart a karantén, vagy nem harcol, azt más nevezek meg. Helyzetet tudod meg elsőként, oké, akkor pár szót ellenfelekről kapok ki, azt nem lövöm le előre, és jaj, és lát, ú, bazd meg, pak. Itt tagja. Egy igazi faszfej, Glenn Caesar úgy üt, mint egy kibaszott légkalapács. Találatok klubja Rhino, ez a nő egy legenda, mindenkit megfektet. Milyen értelemben attól függ. Kíváncsi vagyok. Aha, mindjárt toljuk. Na? Yes. Itt tuti nem adnak semmit, mert hát... Miért adnának? Amúgy kurva jól néz ki az árus, meg minden. Hello! Melók fixerek kapcsolatba lépnek ma. Jó. Yep. Most hova siessek? Ülj le. És tegnap. Fronted by a little known someone named Dexter Deshawn. Only the top fixer in Night Fucking City. Fat ass black Jesus of the afterlife. 300 pounds of partly gold plated coupe. Nyug mesélhetne elsőnek, hogy ez hogy hozta össze?
14 or something? As far as I know, we're not the type to get fingered by Dex. You, me? Oh, but D-Bug. D-Bug. Hooked us up. Got us talking. Knew it was a done deal the moment he laid eyes on me. Come on. Ain't nobody who can resist this. Am I right? Urstan. Sure, Urstan. Whatever you say. Okay. Dexter Deshawn. What's the latest spec on him? Mesélj el, hogy mi van vele akkor, mert hát azt jól lenne tudni. Van neked egy kicsit nehéz, ez még úgy alapjáraton is. És mi a vele pontosan? Savior wants to tell you everything himself, face to face. Oh, no pressure, but this whole deal is riding on you. Why do I gotta go? You and T-Bug draw straws without me? T-Bug and Dex go way back, and my face is yesterday's news. Oh, Dex says he needs to check you. Ja, és ennek velem kell beszélni, értem. Jó. Okay. I got no choice then. Dex is a real deal when it comes to fixers. Don't get me wrong. Don't got nothing against the Padre or Wakako, but Dex is a little of his own. Not really. No. It's always the same story. Again. Land on fresh turf. But David's right. Local fixer waves his dick around, but he's smiling, saying you'll be up to your neck in gigs and eddies. Still, all you are is another name in there. Hát végül is ez igaz. Sure, you crack jokes over drinks, but in the end, it's business. Végül is minden csak business. Jó mondja. Okay. Much appreciated. Top-notch work Miguel did. Rides like it looks. Factory new. We'll see about that. Majd kíváncsi vagyok. Let's feel this factory new ride. Lássuk, hogy gurul. Hadd sírjam össze az állam. De menő. Na nézzük. Ripper Duck and Holmes. Easy on the gas, huh? I just ate. Hova megyünk elsőnek? I was supposed to stop by Vic's anyhow. I got a date. Me and Miss D. Bazd meg. Hoppi. El vagyok szokva ettől a kocsitól, meg ugye a vezetéstől is. Megnézzük, hogy itt lehet-e rövidíteni. Ahogy ne lehetne. De most miért kanyarodik ilyen nehezen? Nem, mint hogyha nem érzékelné jól, de hát... Mi a picsa? Na mindig nem értem. Amúgy nem is erre kell jönni. Kicsit rossz irányba kezdtem elmenni. Nem értem meg a kocsit, de... Majd megtanulom út közben. Jó zene benne. Hopp. Menj már anyádba. Uzi Rudi. Arra. Állj ki. Találkozz a tech buzikkal. Azt szerintem nem tudom, hogy hova kell menni. Vicky, surprise every...
Bár a kiberverek beépítése ellenére gyakorlat mégis veszélyesen érni. Mi lehet, amelyek ég? Égrettek sebészeknek, szükséges számot. Jó, valaki kívánt kiverték fejlesztés listára, és élvez ki az új képes élet. Jó. Ja igen, nekem van egy kis rendszerhibám, eszembe jutott, hogy jól járunk. Tényleg, a csajtól mióta lehúztuk a cuccot, azóta van egy kis probléma. Jó, kíváncsi vagyok én is. Beretnék. But tools, not toys, Vic. Time I bumped up my sights and got a grip. Really? Now? Finally? Keménybe toljuk a bulit. Ennek ellenőre van egy melóm, Dex. És akkor mindig itt fogunk fejlődni, gondolom én. Mert itt tudunk fejlődni. Bring the Eddies later with interest. You know I will. No. Last time. You hear? Chair, please. Sit down and relax. Aj, aj. Kezdődik a buli. Kíváncsi leszek. Kuroshi Optics. Best I've got. Should be about right under the circumstances. Ez mit fogadni nekem? Now jack in. Bocsánat, azért nem lehet így. You peruse and choose while I scan. Let's see what's going on inside. Jó, kibernoptikus implantát test. Szerves részével. Mechanikus eredeti ember fel. Jó. Jó. Oké. Azt kell elsőnek. Jó. Kiroshi Optik MK1. Azt betoltuk. Itt pedig a balisztikai társprocesszor növeli a gellert kapó esélyt. Ja, kurva jó lesz, azt írja. Kurva faza. Melyik a jó? Felmányosan szükséged van. Szükséges 11 utcai hírnév. 11 utcai hírnév. Ú, pedig jól néz ki. Na mindegy, ennyi. Pillanat. Na. Jó, akkor kész vagyunk. One, like I said, decent enough scanner. Displays data on your cornea. Cherry on the top's a built-in external lens disruptor. Okay. In these terms, any surveillance cam will capture your face as a blur. And just remember, your body will still show up as crystal clear. Mm-hmm. This should do the trick. Talks to Kuroshi Tech too. I'm ready. Carve away. Tolhatod a bulit. Let's do this. Lay that major league arm of yours right here. Okay. Just like that. Thanks. Aye aye. Now a bit of anesthetic and I can start cutting. Levágja a kezét. Play by play though. Really, doc? Makes you sound like a dentist.
always going on and on. Letolja a szószoros érdemet? Remember, I'm old. I got a shaky Gannic hand. Could slip. Lights out for a minute, all right? Azt a kurva, kikapta a szemét. Ez durva azért. Most meddig van ilyen lófasz, Maxi? Na. Dixu. Feel all right to you? Oh, this is fantastic, Vic. De jól néz ki. Tetszik. Az embereket szkennelte az optikai kivérőzés, számos az információt megtudhatsz róluk, például, hogy milyen erősek lehetnek, ki tartozik hozzájuk, vagy hogy milyen fegyvert használnak. Hackerként gyors hackek, egész is, tehát láthatod. Ja. Oké. Okay. Okay. Eventually sync with your thought processes and read your intentions. Okay. I also inject an NCPD file search. Run into any ne'er do wells? You know exactly what they ne'er did well. Hát. Ez a személyek adatbázisa. Jó. It ought to work like a charm. De jól néz ki. Should see your ammo count in a brand new sight. Egyértelmű. Shit, Victor, not bad. I don't know what to say. Say you'll take this and remember the dosage. Two whiffs now and another two in an hour. Okay. Thanks again, Vic. You're the best. I owe you. Hát igen. Go on, kid. Show 'em what you're made of. Na menjünk. Once you hit the big leagues, don't forget where you came from. Tetszik a téma. Okay, straight pound up. He's waiting in his ride for you. Ain't but a hop to where he's parked, next to Gramsci Burgers. Okay, do my best to talk us up. Egyértelműen. Elkindulok. Futi, futi. Mit szeretne? But this issue matters to me. For again, there are people who say cyberpsychosis can be treated. Right. And I know exactly how that sounds, but I believe even an unproven therapy is still better than a bullet to the brain. Egyértelmű. About a possible attack, I'll give you a call. Maybe you can investigate before MaxTac hits the scene. Oh, there she goes. You're not there to execute anybody. Try to incapacitate the attacker, and I'll send someone to pick him up. Most nem érek rá. Teljesen tiszta, csak most nem az jön. Na ki ez? De menő. Dexter Deshawn in the flesh. Ample indeed. Aranyszínű izéje van, beszart. Would you rather live in pieces, Mr. Nobody, die ripe, old, and smelling slightly of urine?
go down for all times in a blaze of glory, smelling near like posies, without seeing your 30th? Jelentéktelen, senkik nem maradnak életben Night City-ban. You're either somebody or you fizzle out into nothing. Hello? Night City don't let you choose. Oh, but it does. See, in my line of work, I choose to be Mr. Chill. But folk who try to take advantage, well, they see the beast inside. Hmm. Olyan érdekes. Listen close. Jaj, komolyan meg. Hang on. I got a question my own now. Why all this, Dex? Why me? Amúgy ez nekem is érdekel. Could have just done this on comms. Call me old-fashioned, but I like to look anyone I do biz with in the eye. Had the pleasure of meeting the Jaxter in the past, and sweet T-Bug helped this brother out 2 years ago. So here we are. Besides all that, got a special little pre-mission just for you. But we'll get to that. Na, akkor mesélje. What's the job? There's this prototype tech. A biochip to be precise. Aha. Job's to grab it. Simple. Yeah. Oké, megszerezzük. Nincsen baj vele. Corps don't deserve special treatment. Shit, you ain't playing around. Got a feeling this could be a start of a beautiful friendship built on heaps of eddies. You work this out? Got a plan? Two things. First, a conundrum with the Maelstrom boys. Needs active resolving that. Uh-huh. Second, a rendezvous. Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team. Yeah. What's her thing? Why she need to meet? Woman's name's Evelyn Parker. Vetting her wasn't easy. Put the word out I was looking for any kind of intel. Right, and? Some brothers from Pacifica got back to me. Told me to stop looking. End of convo. Anyway, our little client insisted on meeting someone with skin in the game. You know, who'll be there for it all. Yours truly will be remote. T-Bug ain't no people person, and Jaggy's only good at some things. I know you know what I mean. Pretty much leaves you. What's the issue needs? Yo, let an old. Got a beef? Slot in the shard. Got a classic tale for you. Psycho gang doing his thing 2 weeks back. Jumped a Militech convoy. Uh-huh. Opa. Now see, convoy was carrying the flathead, a little combat bot, a prototype. And I need that bit of high grade military tech. Cause if we don't get that bot, we don't get no soccer chip. And we sure as hell don't get no happily ever after. But don't get excited. It's a single use toy. Now, I flat out purchased the damn thing from Maelstrom. Problem is, I did so from a gent went by the name of Brick. I say when, because Brick was the leader. Opa. 3 days after we'd sealed our deal, his friend and gangmate, one Simon Randall, aka Royce, plain dropped his ass. Opa. Royce is in trouble. And I got no way of knowing if he aims to honor his predecessor's word. To add to this shitstorm, one Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy. Royce guy. What's he like? A straight psychopath. Chrome loving kind. Chrome boozy. Big club in this town. I'll give you that. Except a few of its other members. No matter the stakes, would put a friend and associate through an industrial microwave dryer. Apparently, first thing to burst are the eyeballs. Get a nice clear pop. Then the rest goes goulash. Okay. Corpo agent. Internal affairs. Been skidding around town asking after the convoy as if her life depended on finding it. The one lead she's got zip tied in her trunk. St-
stick up her ass ain't growing any shorter. So she must be getting desperate. Be wise to think how you could use that. Megoldjuk. Profik vagyunk. Need that frazzled cat's info. Sending it now. Think I got everything. Time I got to work. Well, that's just music to my ears. I'll set up the meet with Miss Parker at Lizzie's bar. Flathead, though, is gonna be all you. Okay. One more thing, Mr. B. Quiet life or blaze of glory? Later now. Okay. Hát toljuk a bulit akkor. Nem tudom, mit kell csinálni. Limuzinból utcai hírnév. Oké, rendben. Dexter, talk to Dex. Cortito's a big deal. Literally a nag. Claim to want to check our pro cred. But to me it feels more like he tangled us up with Maelstrom and Militech. There's this combat bot, military prototype. Maelstrom klepted. Then Dex paid to take it off their hands just before the gang goons had a switch up in management. Right, heard about that. Royce versus Brick. Hostile takeover. That sums it up. Dex wants us talking to Royce. Gave the deets of some Militech agent too, but I don't know how much help she stands to be. Then there's the other thing. There you go. Gotta meet the client who put the job on the table. Evelyn Parker. Azt tudja, hogy ismer ő is. Well, what's Dex gonna do? Ride around in his limo, chat chicks up on the hollow? Parker wants to meet someone on the crew. Dex gave me the nod. He must know what he's doing. So, how you want to play this? Maelstrom or Parker? What's first? Talán megtaláljuk Maelstromot, én szerintem is az lesz a legjobb. Okay. Hasta luego. Kéne a coaching, nem? Ja, itt van? Nagyon jó. Beszállunk. Erre toljuk fel a szintet. Na, itt nincs valami okosság. Nincs. Hú, bazd meg, hogy úszik ez a fos. Na, nem baj. Az micsoda amúgy? Hoppi. Mennyi. Oh. Kicsit furán mozog ez a kocsi, de majd megszokom. Majd hozzászokok, még kicsit nehéz. Tágadunk kell Maelstrom, már régóta vármi a hír, tévegről nomád. So Dex already paid the Maelstromers for the corpo bot. Thing is, can't be sure the gang goons are still willing to hand it over. He paid off. Erről egy fizetős fasz. Well, whatever. Let's go get this tech. Persze, mindenre van tervem. You got a plan? Pénz nincs. That shit can go smoothly. Amúgy szerintem sem fog simán menni, majd beszopjuk azt cső. Megölünk mindenkit a picsuba. Hát én jobban szeretem az első megoldást. Let's go see these bastards. Alright, let's
Let's knock on their door. See if they even open up. Ja itt hagyom, én motorral akarok menni. Nincsen opció. Ez jobb lenne. Simon, ki te búza. Na menjünk itt lefele. Nincs valami más fegyver? Na mindegy. És itt mit tudok csinálni? Tudassuk. Oké. Okay. Ez nem tudom felhozni. Keresem, hogy hogy lehet megoldani, te hülye. Nem tudom a megoldásra. Tartás, blokkolás... Tényleg nem tudom, hogy itt most... Jaj, a kamerával kellett volna megbuzulni. Kapu. Ott a csomcsom. Nézzük meg. Telefonálás. Bocsánat, csak nem találtam, hogy mit kell keresni. Ennyi, keménybe. Nem nyitott ki? Megbaszlak. Na, akkor nyisd ki. Köcsög. Opi. Lehet, hogy nem miket volna indítani. Nem baj. Töltsük be újra, nincs probléma. Jó lesz az. Jó lesz mindjárt. Na. Rakjuk már ezt a fegyvert. Cozy place. They could use a few plants though. Oh yeah. They look damn well prepared. Don't think I've ever seen security like this in a chow factory. Gear from the Jack convoy. Gotta be. Must have been all over it like maggots on dead meat. Mindent állapunk. You hear about their boss, Royce? Dex mentioned. Special. Mindent el kell lopni. Nem erre kéne jönni? Nem. Értem. Bocsi. Azt hittem, hogy erre kell. Spine, Jack. Yeah, well, these guys are a bit more than just naughty boys. Schmier. Jo, jo. Get in the elevator, fucking sheep. Stay cool. They're just trying to
Hello, Jim. Now get in the elevator. Kezdjük a melót akkor. Kezdjük. You got a bot. Model MT0D12. Called the Flathead. And? The hell you care? Guy I represent already paid brick for it. I'm just here for the pickup. I can talk direct to Royce if necessary. Nah, you talk to me. Name's Tum Tum. Mindjárt Dum-Dum lesz-e halott. Úgyis megölök mind a kettőtöket. Nyugi, Jack. Nyugi, Jack, majd megöljük őket mindjárt. Passzolok. Na, gyere ide a cuccot. Ez kell nekünk, így van. Amúgy mutasd meg. Ő lesz az. De menő. Jogi? Brick got it. It's all paid up. Brick got it. I don't see any fucking brick around here, do you? Megöllek a gecibe. Brick le van szavra, kössünk vele. Megnézzük ezt. Hoppá. Dexter Deshawn. The lord ass who punching animal fucked half of Pacifica. Maybe he ain't dead? Nope. He's alive, well, and kicking. Who's this that is goody? So you gonna consider my offer now? Itt van az ajánlatomra. Na, legyél okos, fogadd el. Meghúzom a ravaszt. Mi az? Fejlevés. Zsír.
Add már ide. Elvétel, zsír. Jó, most már van egy normális fegyverem legalább. Jó. Vegyük a cuccot. Hol van ez a cucc? Elvétel. Jó, futi. Itt a létra. Kinyit. Hoppi. Merre kell itt menni? Jó. Nem tudtam, merre kell menni. Oké. Okay. Hopp. Jó. Gyere, köcsög! Gyere! Mencsi, mencsi! Ajaj! Jó. Túl melegedése. Tervati, geci. Nincs amúgy valami más. Direkt felvettem azt a fegyvert. Nem tudok. Na, stopp. Van itt nekem egy másodlagos kicsi fegyverem, amit szeretnék, hogyha bekúrnál, hogy mondjuk tudjak használni. Az meg. Fajk a hív. Tíz méter, merre kell venni. Nem. Kurvára nem erre. Mennyi, mennyi, mennyi. Erre, erre, kifele. Uti. Megnézzük, hogy el tudunk-e menekülni most. Jó. Jó, meghalt. Faszom, de hol van a segítő? Nem vagyok én jó ebbe? De csak nem egy egérbillentyűzet. De miért nem... Kurva életbe. Kurva. Na. Faszom már, hát... Fuh!
Ó, hogy az élet bassza meg. Uti! Uti! És itt most... Ja, győzd le! Le kell győzni, jó. Fegyver elővétele. Marad a kis pisztoly. Ajaj. Hol vannak? Hopp, ott van. Te geci. De az is megvan, most ki van még? Jancsika itt a doboz mögött? Jancsi, állj már meg! Kurvára nem vagy könnyű. Rohadj meg! Jó, meg is van. Használ. Jó. De hol van az aim? Itt be van kapcsolva íz és nem fogja meg a spotot. Jajjaj. Jó. Elvétel, köszi. Na. Végre mehetünk valahova. Hú. Na jön már ide, csacsúj. Na, kövess Jackit. Jó. Hú, hát az nagyon gagyi. Test. Nyugalom, technika erőtságok. Hát erre mindenképp toljunk, mert ez nagyon gagyi. Tudos, mennyi pontom van? 4. Még egy van. Nem. Jó lesz ez így. Megmondom, nincs több. Aha. Jó. Oké. Meg vagyunk, sima FIFA volt. Na. Annyira nem volt sima FIFA, mert azért mi kontrollára még mindig nem tudok lőni, de... Na, hát hova álltunk be a kocsival? Mondjuk lehet, hogy a motorral fogunk menni. És most menjünk a túriemberhez? Jaja. Nem hiszel el? Itt szitörelmet kifolyom az órum. Risks come with the job, Jack. Ducked in time to avoid death sweeping sight again. Only right to celebrate. Even though we get to do that lots. Don't forget to let Dex know we got his toy for him. No. Okay, even the text. Ja, itt van már. Hopp. Összecsuklott a játék egy kicsit.
bekresselt, mondjuk azt. Ilyen még nem igen volt szerintem, várjatok egy kicsit. Átkapcsolunk a vissza a főképernyőre, picit türelmet. Megcsuklott a játék. Ritka dolog ez. Egy AAA játéknál. Durva. Hát... Hogy lehet én gád valami, bazd meg? Nem is értem. Ja, és nem az én készülékemben van a hiba. Szólok. Csak úgy szólok. Még azért megbeszéljük Dex-e, hogy mi a szisztéma. CD Projekt. Na. Hát erre nem számítottam. Na, hát folytassuk, remélem nem baszta el a mentést. Megkönnyezném nagyon a témát. Ugye nem innen kell, hogy kezdjem. Ugye nem innen. Ja, most ezt csak betölti. Az a töltőképen. Nem tudtam, el is felejtettem. De remélem, hogy megvan a cucc. Jó, itt vagyunk, oké. Okay. Okay. Got the bot. And how'd it go? Run into any trouble? And what about the Militech angle? Sure, of course there was trouble. Royce couldn't have given two shits that you and Brick had shaken on it. How'd you get him on board? You used the corpo woman? Did it without Militech holding my hand. Didn't want to risk it. So how'd you get that cat Royce to hand over the flathead? Only way I know that always works. Brute force. You got some balls, Mr. B. What about the meet with Evelyn Parker? Azzal még nem maradtam. That meet's the only thing that'll get you a chance at grabbing that chip. Jó. Parker'll be waiting for you at Lizzie's bar. Good luck. Kösz. Megyek Lizzie-hez. Toljuk, toljuk. Este 6 és reggel 6 között, szerintem most azt sem tudom mennyi az idő. Hogy lehet ebbe fékezni ebbe a játékba? Vagy fék nélkül kell tolni? Meg az is jó. Kurva jó zenék vannak benne. Opika. Bejárat 250 méter. Itt már ki is lépünk. Jó. Jó. Na mi van, beengedsz? Hercegem. Nem, köszi. Sőt, büntetés járat engedni.
unauthorized recording. No drugs, no groping. Úristen, mi van bent? You do not grab them. You find them in the catalog, ask for a BD, and get yourself a box. Meg kell... Bunga-bungázni az egyiket? Mi van itt bent? De jó, ez mi itt? Jó. És kit keresünk? Erre? Mik vannak itt? Dixu. Hey. Ali. Get you something. I'm looking for Evelyn Parker. Igen, őt keressük. Who's asking? Aratok. Something big tipper, generous when I get the answers I'm looking for. Appreciate the gesture, truly. But afraid I don't get paid to talk. Opposite. It's all right, Mateo. Na. Dick. Ez a vörös, vagy milyen kékhajú sun-sun. Munez-munez. Evelyn Parker. Ajaj. Nem vagyok benne semmibe, bocsi. Egy kortyot a tekilával ígyunk már. Az a biztos. Senson, only tequila I drink. How do you know? I like to know everything about the people I work with. Oppa. Either that or it was just a lucky guess. Az jó kérdés. Any particular reason? Actually, it doesn't seem much like your thing, this place. Kicsit, mint a belennék csaffa. Úgy érzem. Ajajajajajaj. Csak nevetkőzzék a gyarul. Nem ki fog ugrani. Ja, és ilyenkor... Mennyi vagyam? Ja, én utánam? Leülsz. Úristen, milyen cucc van rajta. Ez a gyilkos szett, vagy ez mi? Ott a hölgy... Hagyjuk. Ez így van. Ez is igaz. Na. Nem is van annyira ezeket, nem tudunk régóta együtt. I'm good at what I do. Got a solid crew on my back too. Never once botched a job. You do realize I expect more of you than scraping street corner data terms. Much, much more. I'm the best. And I know what I'm getting into. Dex was clear. The job's high risk. Na, most nem láttam, hogy éppen mi volt. You and Dex? Mondjuk ezt nem igazából, csak most kezdtem. Megmondom az igazat. I've heard there are two kinds of fixers. Those with stable crews on long contracts and short leashes. Loyalty and predictability. Then there's the other kind. Dex's kind. Come on. V? Can't leave that hanging. Headhunters. They lay their trust elsewhere, not in people, but in a thing. Their intuition. Azt jól tudni amúgy. And if they lose that bet, it's the last mistake they ever make. I'm hoping Dex's intuition has served him well in this case. Let's
Szerintem is térünk rá, az üzlete az egy jobb buli. Your target. I trust you know what it is. Relic. Secure your soul trinket. Key tech in the program, actually. We're tangling with Arisaka, making this heist one dangerous, risky motherfucker. Mm-hmm. Arisaka's poured billions into personality transfer technology. But me, I just want the data on this one. Okay, megoldjuk. The chip is tucked away inside Compeki Plaza, the hotel. Még nem voltam, de hát egyszer mindent el kell kezdeni. Classy Corp hotels? Yeah, no. Out of my price range. Hmm. Well, the decor's to die for. As you'll see for yourself. Oi, oi. Where's this chip hiding exactly? In a suite on the top floor. The room's occupied by Yorinobu Arisaka. Yorinobu Arisaka? He's in town? Don't you read the scream sheets? The media couldn't get enough of Yori coming to Night City. It was all over the headlines. Anyway, he's heir apparent to the Arisaka Empire. Saburo Arasaka's only surviving son. What? So Arisaka Jr.'s planning to grab the reins while in Night City? Only a handful of people in Night City know what the Arasaka's real plans are. Tell me you're one of them? Hát egyértelmű. Ő a kis barátja. Top dog like Yorinobu's bound to have an army on call. Hotel's probably a goddamn fortress by now, too. Yorinobu keeps exactly no hustle around. Not one guard. Got rid of them a long time ago. Huh. Why is that? Surely you know what they say about Arisaka Intel. Sneeze in Night City, and a blossom drops from a cherry tree in Tokyo. Yorinobu was convinced his Arisaka security detail reported directly to his father. Hmm. So we're not jumping the corp. We're jumping Yorinobu Arisaka himself. Yorinobu is a puppet. He lost all his cards years ago when he failed to do Daddy's bidding. Saburo's had Yori's balls in a vice for years. He might just turn the screw and crush them outright if he learns his son's up to no good again. Look, if you've got any spare aces up your sleeve, now's the time to show them. Amúgy igen, az jó lenne, hogyha elmondaná pár. This should make your prick perk up. Yorinobu recently swiped the chip from an Arisaka laboratory. He's made a deal with Netwatch. Aims to sell it. Azt amúgy, igen. Have you spotted my ace yet, or do I need to spell things out? Fine. So no Arisaka security on the device, because you're. Akkor be kell lopozni és meg kell szerezni igazából tőle a cuccot. Ennyi. Where's he hiding it? Likely in a specialized container, one that mimics an organic neural environment. On the outside, it looks like an ordinary briefcase. And the case is. You'll see for yourself soon enough, provided we're done gossiping about the Arisakas. Okay. What's next? Now comes the best part. Follow me. Got something for you. Should help you plan. Brain dance from Compeki Plaza. How's a brain dance supposed to help? Need facts, not thrills. I think BDs are only good for fondling virtual tits. Jacking off too in those boxes. Not too much. No. It can be a very useful tool. Good for analyzing details, human perception, even boosted, doesn't grasp. Itt is van valami doki, aki segít. Yorinobu's suite, the glorious interior. You'll need to locate the relic yourself. Hope I grabbed enough detail to make that possible. Yeah. Hold up. Mean to say you recorded this? Mm-hmm. BD rec implant. Why, you object? Supposed to be Yorinobu's pad on the tape. Means you were inside. You know each other? And the kish. How else could I get all this intel? Pochi pochi. I know him pretty well, actually. We have an arrangement. Strictly business. Suits us both, I think. Let's see this brain dance. Judy will help. She's a mox, too. Mm-hmm. Besides, we go back, years. Okay. No, don't cry. You got the stall.
This is important. Judy's always been there for me. See you soon. Always helped out. I trust her. Yo. But she's Judy. A Mox, not the latest member of your crew. Try not to forget. So, you'll be a good boy. Tread lightly. And keep that tongue on a leash. Relax. Believe it or not, I'm no stranger to tact. In biz or life. This is V. He's here for that BD role. No. And V, this is Judy. Best brain dance editor I know. Enough already. You're gonna make me barf. Hey, Judy. Oh. Compiled your BD. I don't know BD. What do you think? Will it do? Still pretty raw. But yeah, ought to do. Mm-hmm. V needs to get deep inside. That's most important. So, let's calibrate. Tune it to him. Angoljukra, okay. Believe me, I've dealt with worse. You should see the jig-jig street porn we gotta contend with sometimes. So, we drop V inside. Let him look, let him rummage around, right? How about it, V? Raw brain dance. It's also the V. Your brain dance. Szerintem bírni fogom. Szerintem. Let's just do this. Righto. Sit down. Settle in. And we'll get you going. Ajaj, félek. Kicsit megint félek ezeket a széket, nem szeretem. Na, úristen. Most kezdődik a buli. Gotta create your sensory profile first. Okay. Hit me. Just promise me. Arra nem csak nem fog fájni annyira. Not this time. Now sit still. Look at me. Gonna run the analysis soft. Should feel a slight tingling. Jó. Okay. Now let's set the optics and other sensory. Am I gonna have to do this calibration dance every okay. time? Not necessarily, but it's worth the wait. Give me two more minutes and you'll see exactly what BD analysis is capable. Okay. One more sec. Need to get the pain receptor limiters in. Yeah. Okay. All got set. It. Matt. Need to test your profile first. Yum. A sample BD. You can use it to get to know the editor. Now let me see. Can't he just use my recording? So we don't risk our necks? Boot it up. Matt. Let me keep... be diving in and... Ajaj. 3, 2, 1, puff. Mit fogunk látni? Érdekes. Érdekes a téma. That's simple. Do nothing odd. Don't get creative. You go in, snatch the cash, get out. And we sell the BD to those psycho freaks from the studio. Most mi történik? And remember, everything on full blast. They'll spot us extra for a wicked adrenaline high. Na takarodj, mert mi ez? Ugye nem nekem kell csinálni, mert azt majd csak következő részbe. Azt a mindenit. Túra volt azért. Lelőtték a picsupa. Hajrá töltőke. Igen, érződik amúgy, hogy ez B.
PS4 Pro-ról játszom. Érződik. De ez van. That was too much. Mm-hmm. Probably took a booster just before. You'll be fine. Got everything set up? Let's switch over to editing mode. Lehetséges volt, hogy most ment zsír. Most elmenti a cuccot, szóval innen fogjuk folytatni, srácok. Csak megvárom, amíg betölt, jó? Már is betölt, és innen fogjuk akkor tolni. Holnap. Jó. Oké. De lehetséges, mert én azt szeretném, hogy lehetséges legyen, jó? Akkor innen folytatjuk, srácok, sziasztok!